Hacienda La Olivia. Dois lugares, dois tayo. Pero podrenta, num viento doce da sopla acariciar. Ah? Anto, que mabiasi aqui? Mabi celebrar happy birthday to me. Ainda não. Dia 11 de setembro. Próximo, o Deus que. Kita kairi bun jarason. Mita hasi zasta. 6-0. Anto mita invitamos ng tour do sinang. Pagin celebrar mundo kami. Kung one woman show. Aqui nang Hacienda La Olivia. Everything outra gente tá assim nang setup. Pero aqui bawas niki. Manera Santa Mira. Aqui nang nos tabi assim gezelligheid. Ha? Anto biya pa sa ina nga bisani. Kung nga gusto ni decor, well, biya aqui. E decor tabay tani escultura ng Dios que tá hopik. Tarea mi taputa. Mira. Ayan, é luz. Que menuito pa si one woman show e exposition. Nagtiyan taman na yun din. Inota show so tabay ting nos na Hacienda La Olivia. Anto aqui nang nantatraha comida suculento para nos desfrutar DJ. Of no? Tenente, show and a dinner. Ben jij ook van de partij? Kom je naar mijn feestje? Dat komt er iba po. Anto meeting pregunta. Dia pasar kumasi di show na January kapasi. Sa tienda ka reclamar. Kumasi. He hecho Susanita. Y ella estaba como que muy emocionada. Ik heb de Surinaamse dame gedaan die heel mooi gezongen heeft. Met Baka na Yufesi. And Sheena from Trinidad and Tobago was there. Pero tatiende ka bisami ko. Si Hugo zo. Nou, mevrouw Roelof, zo was het in ieder geval, hè. Dus we hebben er wel een beetje mee gelachen. En, Nos natalubida e Rubiano. Taming paisano ng e Rubiano sempre neste te. Awo tiende ka reklama. Tiende ka reklama ni ko e Yuko show mo tao to ding e show. Hindi ko na maami ta e Yuko show to. Nanda bisami nota Rubiano mita. Kemen e biaki. To so to 7 personaje nitin. Biaki ni piti bos ng mandami reactionary ba video aki mandami bisami ta 4 personaje bos ng genera. Buting Mevrouw Roelofsen, buting Sheena from Trinidad, buting Susanita, taninias que estaba com ita corda tour, buting Julian Sele, kuta di corso, nanta 7 personaje. Quando nang boketa seguro ko botamira. Ito ba iti game show tami? Gezelligheid nunca visto. Me guarda boso. Tuxiyo. Me encanta happy birthday. Me encanta bolo. Supla vela. Yo.